Ndizi TV gobekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse y'amorokeryo y'abayibuli. Mbiyamano sana mwanchi muri bita seniki ya Ndizi TV nebiro binde nende toko kwaliganya asomoroberio o Worldfit astokumena daktari beyogo cyotumanya amange igoro y'amaroire mwanchi muri ngo kwaligani bene elinde tobato gusanga sobwamo na gwesemi amange gwetera omoroberio bwelitko lya lero nabo kwenda gutubwati asensemo chichi mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabiga sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website nabo gatonya gwetera www.ndizitv.net iteterene Frida Kerubo boyigana bakenda gusanga na indu gwetera sinambiga base screen yago otomanyenga yekubwatia umoroberi korwe kolinde tengirili begeli ya bene kwaliga daktari ase studio atomanyena kyakorokwa na boye kliniki kyaye ngaike gotoka. Karibu sana daktari. Asante sana Frida. Editor nenkurukunga daktari Moses Kena Kusarigo. Korwa daktari ya Worldfit Centers. Worldfit Centers tubwatege branch ga umuchigusongo ase nyumba ya Uru Plaza Gusii Plaza agoroba ya gatatu rumu 307. Karibu sana. Asante sana daktari asogwikira nasi studio elindobe ko semia umwanchi umulirya konde daktari litukolya lero ante titulirira boroiregete boriro bwiga bobere bwo cyanda abantu sana nande mo especially abasubati nande mburi yani bogo chakirenga kitimete n'abasubati tutali gukoro obosabi boikiranyire konde litukolya lero ntochikumanya amange wetera daktari Kena Moses kolendo muchandongo kwanira omwanchi umulirya no muchando o UTI ante te daktari litukolera tosomya sobwagale muchando yuningi okoreto nakyo naboigo nakitorabe to gwetanga kurwa sokonyoro muchando yo intubuna abasubati ekagera mo especially abasubati tobere tokorra bago complain kubwatikana no muchando yo nani tobere tokoigo banta bange bago complain omogongo daktari ekonto chikoba tokorigereria asichinseme cyo naboigo chinengo mo especially bune mbure yegenda togoto daktari abanta bange mbagwato muchando bukoro mune chinengo ekoli tukolya lero mwanchi muri eri nyoreri bageri gali abene so wesemi amange korwa se daktari Kena Moses konde daktari kora tumanyango UTI umboro ire kyobo ande na kibogo cha somubere. Asante Frida. Ekatoba tabanga omurwe gosumuntu twalire UTI eminyetinga enchira ya mache ya twalire binyinyi enchira ya mache enchira ya mache kara ya twalire binyinyi osuburire bwasoire enchira ya mache twabukanga UTI urinary tract infection mwete abantu abange bakobwa sana karwa yulumburi wa UTI lakini yango tebinga omubero ito nabukurwa randons as long as umubero gobwata living cell esebieri eliere moyo nabegutwara uburwaire nanda abantu abange bakanga UTI nge kolentu weterase amangana yo kwambukerwa yoka yaya UTI nabera ambokere gwetanywesa manyinga you see now yani any living cell nabegutwara uburwaire igo UTI mutwendera goteba nekere binyinyi byasoire senchira ya machi enchira ya machi nere enchira nere kurusia machi kurwa se ekebo cyagocha isiko tokurokanga urethra ntubwate enyumba ya machi tokuroke bladder alafu engoli nere kurusia machi se nyumba ya machi ya ile se figo tokurokanga urethra ande figo itokurokanga you know kidneys so inere enchira ya machi gotokumanyanga chinyiko enchire kurusia machi kurwa se chinyo yarentese bladder ekero
amacha kurwese enyumba ya amacha use blada use kwendeke bocha asoka isiko eitokuruke urethra encheri nabe konyore binyinyi nabe konyora kibakire kisoro kirente mechando so umuriru bwa UTI mnangenda goteba talinga bugo cyaso kwambukiri guyoke so kumena kuri mu mugondo lakini UTI nabe go cyasikinjira kinyigo no gikorora so umanyitinge ndungere wakwani abasuwati bacandegete na UTI na whatever abasuwati na bacandegete ewiki naro cy'umuntu yo magete aboteba nabwate otwarire UTI myake mengi lakini kerago gigote y'umusachoye ngaya nibate UTI musaja kumbuni ngai kwa rusiti aya okogenda nyagitari yotebunga nutakeiro nyora matibabu upate matibabu wewe na bwanako manake munakutana asokole mu mugondo na biranyareka no mwambokeri igono mwaka ne natagete eliyo gatundu umugako kuikeri ugoterunga gani gitari wanga okoirirwa mariyo bakanka otebanga tinkunyura mariyo gontaraibu mechandende yonse talinga natukuchikolire Frida talinga nga lazima orole banyereri umanye kumana ubwate UTI nabogo twara UTI urinary tract infection toro kike manyereri kende yonse lakini munaba subati batonge tu anatomy yabo nse muyoro iboro rwabo nabi manyereri birache lakini mbike so musacha lakini kero watebunga muwente murwali umwensi na mukwandamana nyinyi wawili mukuje hospitali ili mupime nyinyi wawili tuone kama uko naye ama una lakini wakati mwingi ekatumira umuntu yomo abwate UTI nkota katolenga oliba komera neso kuri mu mugondo neranyura amayoko nali buruiro buraire so what I'm trying to say is this buruiro bwa UTI mburi koeresa abasubati raisi esababu yemu no koba abagaka bakwanga konyora matibabu esababu ya pili muna nyasa tungita abasubati enchira yoro iboro enchira ya mache n'enchira yechoenene ibira enchira chichiranyange so meaning nabubu chabu bukurwa sensemo yechoenene boche sensemo yoro iboro gose boso sensemo ya mache igochi enchira yechoenene nebwate binyinyi sana so nabo binyinyi birarwe sensemo yechoenene bike sensemo yoro iboro gose bigende sensemo ya mache okoba chikwende chinchira kirangamu usikirangi mbiyemo na sana daktari ambiyemo na sana mwanchi umulielia onyembono kuigolere TV yago niko twendete gusanganira Dr. Kena Moses kurwase clinic ya Worldfit aseli tukolia lero tugende gukwanira igoro y'umuchando UTI na daktari abereka gutumanya ino muchando ugocha gusini binyinyi bigocha senchira ya mache daktari na anene mono asensemo y'abasupati tobe tokone cy'umuchando yega asegeka akonde daktari nacho gutumanya ningiye koreto muchando yaso mubiro itomo nchumulielia anabokenda gusangana into asensemo y'iki mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital abega asensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website nabokotanya gwetera www.ndizitv.net boigo genda gusangana into ekerenga likiago goseli boli lyago gwetera sena mbere kabase screen yago tumenyenga yoko bwati umururu likuru na boigo liboli yaga se daktari ko bwati kana no muchando yotoko kwana yali tukolia lero gosumo chando nde oyobere ko gochande ya mate yago sobere ko gochando muberogo oyoga niti kwemanya mange gwetera daktari litukolia lero daktari anto bwate UTI na boigo nto bwate STIs akirike nabukora tofauti shekegero muntu na bakonyoro onyorere UTI ukagana STI yabwate kora twange tofauti yayo UTI not what bine bigoso esensemo ya maji na STI na vera twale binyi bigoso esenjira ya maji lakini STI meaning a sexually transmitted infection tomera neso kole mu mugondo nabwate binyinyi nkoereri ebinyinyi na birarente UTI munabono
konfano ntebenga fungal infection fungal infection muna basubati nabakonyora fungal infection tukonyero kanga vaginal candidiasis ekero korra basubati bagweti ubochabu bonga muna mavere inere kuruku nandu akuyagisana nsemo yoruburu torukanga vaginal candidiasis so abasubati egenabe kwambokera kuruso umuntu ndi gukiyo tubugate kila media infection era ambokere nanderete UTI igo STI neriye kwambokera kuruso umuntu oyo mugukiya so yonde so kumera n'umugongo lakini UTI talinga lazima eyambokirwa n'omuntu abasubati ngutwara baligende kurukunga autoinfection autoinfection eminatinga ayo mwenye no kuyambokeri unatuatebire munabona ntubwati binyibi kurukunga protease you know protease bikorwa se fungal infection ekuriye se ensemo yechoene so nabuko yambokeri ayo mwenye enkirendi yakabere nabora agenda utumye echo egosanga n'abantu abange mune ekibono kiyanyomba tubwati emuchani you know erukego kune ayo musubati nabokonyonga konyode UTI because namwatongire ngenza whatever so musubati onyora UTI so UTI tali lazima be sexually transmitted but STI ele you know esokomera nesokoma mu ngondesi daktari umuntu natware at the same time UTI na STI nabakutwara yes natebirenga ebinyimbire bikwambukira kuruso umuntu oyo mugukiso yonde ebirarente UTI munabona atebire chlamydia infection onyore na muntu nabwate chlamydia infection abako umuntu ne chlamydia infection onyore umuntu nkwabwate fungal infection nabe kwambukira ukiso yonde Biamono sana daktari nyore abantu bali bobwate ubunyaka mutubunyaka ono gusuko ngumusacha kunyumusacho nabakonyora UTI wetherase you know ano sexual contact so UTI abantu bonyora yes daktari kyagera tuntoga nitikomanya amangi igoro yobureiro bwiga akora tumanyingo nkigiye kore tobureiro bwiga bwa UTI una nagende gotebona UTI nabegucha asikinsi kisababu kinyingi esababu intangani natebirenga ekero mukomera nakolemo umugondo umuntu navuga tuburuire nabarere ryo yonde igo buruntu nabakonye uruburuire ubo wetera sexual contact umusani yogakonyo onyolenga konyo uruburuire enkira yakabire tuatebire nabokonyo uruburuire ubo wetera soko ayo monyene kuyambukeri ayo monyene tuatebe tokorukanga autoinfection kuambukira kuruase ensemo yechoenene woche ensemo yoruyiburo ensemo yoruyiburo bogende ensemo ya maji usuburiro mbware ensemo yoruyiburo bokwambukire boche ensemo ya maji nkorora basubatira amatukaya mwajakire gusanga kiyanga kiyanga wote wana no twende safari wanda kwarora sikuza ndo kusanga bali kiyanga daktari wanda kwarora emiri kusanga bali kwenda kwarora emiri watanga nkonye chini sina inche nchembe kana ninkongiraniri so wetera sogo tumia kiyanga kugusanga kiyanga ina na wakonyora UTI nangenda gote andira mutukaye mwaite mwaje kubiga kiyanga kinde mugago go registry kwenye bene hivi bone yiko gara ndi mwambuke mwanya uruburi uburaisi so ubantu nkonya bari sesabu lakini mna natebire kibacteria na ndotebira muna wono tubwate fungal infection fungal infection ne fungi nabo kikolenta UTI na twatebire na fungal infection na turanye bekese tukuruka enterococcus you know fecal infection ekuruwe sensa moyo chonene echemutu ntubwate chlamydia infection twatebira chlamydia infection nabo ekolenta fungal infection ntubwate ndikunga protease you know protease nebinyi bikorwa se ensemo yechoene mono so muna natebire ebinyinye na bikoru aso kumerana gosokurwese
contact echo bintu minebyo lakini ari mnangenda goteba abasubati mono nkonyora bari shide kubwa basacha na tebire ngoko bakinjira yicyabo kiranyange nandi uri murabona inchiriye kurusia mache ase nyumba ya mache goche isiko ere nyingi sumusubati ere nyingi mwiti ngubu ebinyinyi bigotara ngo byekese blada lakini bone sumu umusacha enchiriye mache aire ntambe eyo mwiti ngabitara chigo ikase inyumba ya mache nabokonyora umuntu itera mache gusu byasinyigo ikeri egere takonyora UTI igabasubati mono nkonyora bare shide nande mnabona boche ndebe ngabona bari hati high risk yo konyora uriro abantu unabona bari immunosuppressed babugate gose HIV gose babugate diabetes gose babugate cancer nkonyora bari shide mono nabasubati bari bangite sukari freedom bangite sukari sukari squeeze unaligo lili amenta na punguza actually ngonyora chiko bale basi bono lili abasubati bali bangite sukari mono nandi bari gusaba mubere menene mono bakunye sukari nyingi na mono nandi bakonyora UTI especially fungal infection so kukua mkubwa sana kukunywa sukari kwa wingi inaweza ikachangia kolenta UTI na ando unyakunywa mariogo unyakunywa mariogo antibiotics aikira gukuru nda yakoromire kwamye kugiye chemist koira moxil ntobu atige nto ikoro kunga vaginal flora so ngosariole vaginal flora yago kwanyora gokonyora UTI most of the time because when there's what we call friendly bacteria chigoku once a friendly bacteria chigoku okonyora UTI most of the time yes mbio mono sana daktari asokweresera igo asogwagale igo mwanchumuliye antagenda gukwanira igoro yo muchando UTI nabakwenda gutuma ujumbe yagenke gwese na bega base screen yago ndo tumanyenga yo kubwati umurogo likoro niliboli yagase daktari daktari muchando ikwastwarenga abaswati abange niko bakubwa gochana gitari ase okoeresera umuchando uri babere bakonyora kero banyorira especially umuchando oyiga UTI igo mwanchumuliye litkolya rero tia daktari atumanye amange gwetero borero boiga ekato chigosanga daktari otumanyenga ebimanyereryo byoborero boiga mbere biebi ngakyura koromanye usnubwate UTI ngakyura koromanye again take a tanganyo correlation umubirogo is what you call abnormal urine pattern abnormal urine pattern delinga esteri kwa gaiteira machi nesteri yogo itirabono tebwe kaini for instance wachakire kuitira machi yoka ikwa gaiteire lakini wono urochenga what you call frequency ya mentally once frequency ya mentally yo kuitira maji nani kwa gaiteiro na bura nyore gwatwale UTI again tugiye kabiri ochaka gutwale ndo nga dysuria amacha kukusamba akiro kuitira macha wo kwanyora macha ya akugusamba nandi kare taka gusambire again tukinde nekera macha go kwaganani utaraje bikese cyo witerira macha umuntu nyoro itira maji mazini akumwagana ni mono agency ere igoro side ndibona ni abandi bagushigo itira maji ungana tengene ngitira maji lakini amacha agosoka na masini onya gweto ubwo kwibwata ndegure ngende cyo ugutira maji masini kare kwa gaitira maji amani the urge is there lakini ugutira abamake so what I'm saying onye tuli kuitira mache muna lili kwa lingi kuitira kare nabura nye kwa nyuri yutuya again tukende no koro muendanse obugate low abdominal pain low abdominal pain ende go koromanse ende lienke onye olinda yangu koromenense nke nabura nyolenga gwatwale UTI oro mogongo mogongo no nabo nyangu mogongo kokoraki ngo koromure ekero mugongo kuruma nabura nyolenga kwa nyolde UTI abandi bono bara macha gosokoka abonya mache asokiretu abwati ndukunga urine incontinence nabura nyolenga n'uburuire wa UTI gwatwalire nangenda goteba
nane ngutwara uri wona ibibanyiri biko nka systemic symptoms unabona gutwara liberera ugate fever ugate liberera kama liberera liko cyumubere eno kwaro liberera nubwo ati mengibito wenda gukwanira Frida naburanyo n'uburiro bwate wa UTI nausea and vomiting uko igoroke gusokoroka uko igoroke gusokoroka nabira twarenga ne kwerende no burwire watwalire bwa UTI onyo urabona ukora umwense meye anga no mogongo chimbarumaega naburanyo gukora umukimbarumaega because kusonyora uburiro bwikire bakase chikidini cyagwe figo so boykese chikidini nabokonya urukora umukimbaru cyagese cyerate kurumaega abuno efigo igotoka gose kinyigo kigotoka kwanyura nande kugutwara ukora umwororo abandi bono mbali bagwitera make aidha agutyoka sana macha bagutyoka usabu gateri uro una neliye ngombe witera make witera gateri usamacha babwate kalembe sana so abandi bari witera make wikanga karaitero wikanga tugutaka kobera orogitekanke because ya macha ali agutyoka side na twatebire watesimeli embe kusale abwateli uro yes ambia mala sana daktari tenda regile senseme ya Facebook ando che Dolphin Mora agataba always tuned in imeoba semi obuya na Frida na ayo mnyagitari agatanga congratulations sana asoba semi obuya ambia mala sana ekiongozi Zefania Onseli agatabanga always tuned ambia mala sana daktari tobeto kokwanira sensemo ya ngana bokororanga kero witera match na bokonyora chenjiri kara apart from UTI kero kende burero mbororo boragero monta match ya unjiri kara ya maduri nararagere umunta match ya njiri unobono kumara umuntu nabwate blood in urine blood in urine nabona abantu bose bagutwara sickle cell anemia sickle cell anemia nabo kunyoranga amanya karagwitera match amacha yako mnaliade abu ale abu angabwata mnabwata manyinga abandi n'abantu bo tuburira bwesukari nabo konyora amachabo abu ateme cyane lakini nande mbale bono konyora gusa batari kunywa amache abona mejande kare tuwatebire nk'abantu banywa amache amange lakini mbale batari koyigu chachandu samaki sasa wakina chachandu unajua ukiambia nini ukijika muona chachandu kuna samaki anaitwa chachandu ukimtupa kwa makaa anashikilia makaa kabisa makaa moto anashikilia makaa lakini baada ya muda kidogo unaona ule samaki ametulia yani ashachomeka ashachomeka na kuna watu aina hao tumesema kwamba watu wakunywe maji zaidi ya glasi 10 hawataki kunywa tumesema kwamba fanya hivi ili uebukane na magonjwa lakini kuna watu ambao ni watukutu hawasikii akina chachandu hao so unge tulikunywa macha mange na bora nyora mkojo gokoba hiyo kala ambayo tunasumuzia daktari alikuwa kwa nila sensemo ya macha tikandolenga enkwana nditwara gutwara umuntu atanga ekero tebekero bantu batete kumera na kulimo mugondo nere biyo muntu nywa mache before and after kulimo mugondo weti gusikwanya kugende kidakta ala tende ko bolinge ngincha eneria atanga ekogotanga nga tonyora infection especially kero kwanyura mache egosi obone to konywa mache nande kwenda echoenge oitera mache after naende gukora nande kwanywa match nande witera match tumetiwe sege ndo ni daktari kwanywa yeah ne what some sense especially to ladies it's advisable kama musubati bomenene sokole mu mugondo otema witera match kitera match ngosibire binyinyi byarenge kwenye byaso essence ya match ngokonye lakini ndimi ngano lazima unywa maji nyo kwa tabanga unywa maji egere otwara umukojo ubutira bono gusina kikinyicho ya maji iga maji na yenyicho sana daktari tabel to kuligereria ebimanyiririo byoborire bwa UTI nende matingo monchu muri mpaka natagutuma ujumbe yabo
chinga kibagenda goro tuma ujumbe yabona tokora ligeria nga asensemo y'abasubati bali bebu aternity baraisa konyoro buriro biga bwa UTI kero kende mbo bo affect abana babo bali babogoleti mwana tarayiboro lya bogoletinda mbo mu affect atarachi konyoro bugwenya nabo ko mu affect tolera abantu bagutwara UTI abasu monomone kera basubati bebu aternity okuyibwaterani nkogera kore batwara UTI sana okubo nyamasi bwiranirense and at the same time we have what you call hormonal changes ilo hormonal change no bona ngutwara bali into nga progesterone hormone and the progesterone hormone ego sluggish ekogera makita go so karaisi kinjere kitia mache chikoba sluggish and chigo dilate nchigo rusia mache bwangu egiye go attract infection so musubati in a rare cases UTI incolentere mechande so musubati ugwatrani na bara nyola abortion for instance na bara nyole gende kurukunga premature babies mwana tarayikinga kiyo kuiburu umuntu iburu mwana tarayikinga kiyo kuiburu you know igona be colenta complication lakini ando onyola maruina ari mnabono you know uranyo no buriro bwa syphilis for instance na bo affect umwana uri mugeti so ekero bwa UTI make sure ngango enduri nyagitali kero bwa trend onyola matibabu ikusaidia daktari uriro bigambwa mbukero gucheso umwana direct mbo kwambukira direct unless bwachira se a system ya manyinga because enchira yo kwende tarira isi because umwana nabekire ege kavu kiaini so that line to burambukira ugiso umwana lakini unless bwitire samanyinga bumaka wanje system ya mwana daktari ntogoto kwaneregoro yobo ebintu bikore tuburiro bwa bwa UTI batarafu nko nyulige nteka mu gusengo tegenteka mu enga kiyo kuiburu bono uyu mwana go chikuiburu onye kobwa tebinini byesenkira yoro iburu naborambukira umwana wo koni gure onye kobwa tebinini byesenkira ya yoro iburu naborambukira umwana wo yinga kiyo kuiburu Tenga kiyo kuibari bia mana sana daktari ntoba to kuligereria sensemo ngiye kole to buriro bwa bwa UTI akero kendo gutakoro busafia sensemo ichicho neko sio buriro bwa mo konyoro monto buriro bwa yes not whatever echo kugenda is very important ogende muri echo yo gwikaransero eto gwikaransero kikobera nyumba onyole ngatubwa cyo safi wese nese nyumba yabo utakuwa na UTI most of the time because especially musubati because not whatever musubati natunge tu in a special way you know anatomy yae usense moyo riburo yae na boko nyolele was so magic ikikukuza tu hivi unaweza ukapata UTI so bosafu wecho cha nyumba mbotake ile bone side mutogende ukwana na ndike ntukende want hivi ovo safi munayo musubati very important na tuateva tinse mochuro iburo cyo musubati kiranyange wono tikango tayi na abantu bari bagutumia tissue ugatumia tissue oteba ngame amini mengara ujangara bado unanywa unatumia tissue unasema kwamba umengara lakini bado ujangara kuna uchafu kidogo ambao utawacha sasa wakati unaanza kufanya kazi yako ya kawaida ndio kolega kazi yao ya kawaida kwanyoranga nkoliga morole okoliga morakuli kwagara twatebanga byibya rwesensemo yechoine byakensemo yoroiburu usibyakensemo ya maji so usafi is very important ndio kuna na kato wengine mbali kuyingira usafi you shave yourself you make sure that you know your clothes your inner the underwear ziko clean you make sure that ngo isibiro nyamara kabiri nyaga gatatu talas musi umubiro mugima frida tego ikire nyumba na gukuriya konyorubwa tagatawe rigete tobeka machime you know ake nusu passport piga passport endo ulale kama uwezi oga mwili mzima piga passport ya asubuhi ulilala usiku mzima wewe unaamka asubuhi wachile shughuli chako piga passport kwanza
naga tawe litube okotobeta machime unapiga passport unaenda shughuli yako kwa korinyo ile shughuli yao ngakwaenda mugondo waikirenga lazima uganye kamarugo usay that abo kwa passport lunch hours na ndo gende shughuli chiago usafi daktari eke yagero kwa nira setup ke yo busafi mo especially asaba subati ankonyorora basubati mbaroro bagutumika chisabuni asinjira yoro burko pro busafi rende baitani busafi chisabuni njira resta para tabanyingo na kyo bwene to ko busafi busafi you know you don't have to use the last most sterile you sterile the place not what tebile ukitumia ekwerende kiregoro sana kisabuni kiregoro kibugata a lot of chemicals nabo kira lente kira low kira ite what you call you know the flora kite bindi birebi yeso mubirogo so it is always important kuhakikisha kwamba usafi tu wa kawaida kutumia sabuni za kawaida si lazima utafute hizo sabuni kiregoro saidi sabuni za kawaida yeah. Biawala sana daktari asogotweresera igo alafu daktari gentongera nkaita basubatu bwenete kobuatia mo especially chiandawea ambabwenete bachianikira asake mabwete barachibikana ndasumugaso chiara ko numugaso tarimo kitake tomugaso lakini wachikenga ndende narabantu bakali kwanikira ndozi wachikenga nibejimaega wachianekere sumugaso kero wakane ko umugaso ngitole binyinyo ngitore chibacteria agusina ndekara ogusibya nabo gusibina ndina machamurero yaita ebinyinyi ebyo uwo manchumuri ari tkolera ntogenda tagosembi boro y'ubusafi ya sensemeri y'abasubati nakyo bwenta kwerenda irinda gwetanga ase okonyoro burire wa UTI daktari manchumuri narobereka kuboria liboria sensemeri ya Facebook ankagete ne kubwatikana n'egento kitwa kwanira igoro yo kunywa mache kero muntu akolire kole mu mugondo akoboria nga umuntu arabaga kunywa mache kero bakoli kole mu mugondo nabega kubwata ubolito gose yo natural natural family planning hiyo ni story tu hiyo ni story tu hakuna vile maji inazazuia usipate mimba mimba unashika mimba kulingana na your menstrual cycle your menstrual cycle ngote utolenga litukulia kwacha corona period that's your first day mpaka 11th day uwezi pata mimba 11 to 23 utapata mimba 23 mpaka siku ya kuona period uwezi pata mimba so there's what we call you know menstrual cycle maji wezi kazuia iyo mwanchumuri yetu engaina ayare kwa saida so mtego ambia sana daktari mwanchumuri na roro o tebanga otemire konyoro bugwenya aso muchando yogo UTI kolendo otemire konyo mariogo tarabwena ekiagero metento mete ekliniki ya Worldfit ngwana na kero bugwene bwa bene asamaro irali abantu batali asinyitali basinyire ko bwena daktari kena Moses oberega ako lingolia marwire abayigo kwena no bugwene daktari kora tumanyango UTI ye nakinu mokolingolia na nakimokwena na obugwene UTI ni bwete complication chinyingi echiko beru umuntu agusinyuko bwena obe to gwenyu bururu bwa ya UTI nabe kogenda you know figo erentege ntikurukunga pyelonephritis nabe kogende se inyumba yago ya mache ekolente ndinga chronic cystitis yani inflammation of the bladder boneka okoba kwa nyura marioga ngakientambe nabura tware resistance kukisa marioga so nga kitoko kora intavauti kitubwate ntotiko buriyo bwo gusaliye figo yago bwo saliye bladder yago bwo kwanta renal failure and other things ngo kwatura mariogo nabutura kwa marioga kawaida lakini ale well combined egere result yetoke maru ya kawaida minetinga you know antibiotics for instance lakini ntubwata mariogo ago
konya onye kibacteria kiri kyenkobwaterera kita nkiriko soka nkibwata amaguru kikonda kyabwaterera se nyumba yago ya mache nkigo soka isiko. So how do we do it? Intoko kwa mali gete na tukurukanga mnabona ntubwaterera uri kunga cranberry. The cranberry tuliko kora liko gende samaguru ali ebinyi yabutura amaguru ali ebinyi. So we chop the flagellas. Once the flagellas amaguru ali abutoiru ebinyi bibyasoka. So what I mean is this. Onyo muntu bwate UTI oruali guyangire ko bwena ekera gukizenya kitali yetu ya Worldfit ko bwena ale because tunafanya saidi. Yeah. Mbiyamana sana. And at the same time nani ntubwate nate binyinyi bya ntubwate binyinyi bya no ntubwate friendly bacteria ntubwate egeti kwende binyinyi byo bikoro kunga lactobacillus staphylococcus. So once we give lactobacillus staphylococcus to cross your flora egere ebinyinyi bya byite binyinyi inandi nchire ndiyo gutanga UTI kurusu mubiro. Mbiyamana sana daktari. Kaitu manjumuli nagende tukobulia mabuli kulende simite yatwara itilafu akeigo lakini ya technical team ito negende tagoshughulikira lakini amokwenda gutumana na sinsemo chichi mitandao sinsemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital ekera togende tagosanga asomuru video yiga Worldfit. Daktari kerokendo monto twalire UTI asigikege tambe ataranyoro bogwenya mboirere atwara umuchando wogo taigora. UTI teko gero umuntu anyore mechando yo gutayibora. UTI enchira ya machi igenchira ya machi tebu atiusiano nenchira yoro iguru igona bera taldaisierente what you call infertility lakini itwatebanga UTI na bekolentu na STI, sexual transmitted diseases. Amaruile nara akorukunga sexual transmitted disease nabono ntubwate gonorrhea for instance. Ntubwate amaruile mna gonorrhea. Obetonya nari ngense mo yago yoroiboro. Obetonya we na bakolenta PID, pelvic inflammatory diseases. Akolenta PID na vera bega sien konkonyora bana. Igo sexual transmitted disease na bekolenta UTI na sexual transmitted disease yale ngense moyo roiboro na bekolenta PID na PID na bekolenta nyora bana. Yeah. Mbiyamana sana umwenji muri daktari na rororo mete tobeto gusanga igoro ya UTI lakini asinararo ataratu bwata buya nimete ogorire mbororo rekero umuntu buno musubati ekera korara nabasacha tofauti ogorire mbororo rago chionyora kora mu manyinga so ogoriro ugo na ndo mu manye tofauti ya UTI no ogoriro ugo mbororo Devine dingaraz manyora maruire. Devine dinga karo kumira n'abantu abange ngabona ugiye konyora amaruire. Tari lazima era tegemenga abantu bari mwumirana nabo mbavuga tamarweira ayu. Munabona confirm. Ntubwate viral infection. Ekolenta cancer ye cervix. Ekeroko yani kero kumira n'abantu abange you are at high risk yo konyora UTI kosi yo konyora amaru mnabono virus ye kurukunga human papilloma virus ekolente cervix cancer you see okwa kwara n'abantu gusikumira n'abantu abange chance yago yo konyora marwire yagenda iguru lakini natanga lazima onyore banye muntu udabwate buriru so ntubwate sexually transmitted diseases egocha so kumira n'abantu risk yo kumira n'abantu abange lakini mnange ntagoteba lazima umuntu anyore lakini tuwatebile se UTI na begocha nebanga atumira nta muntu ndi bwenza tolora abana bake bali myaka 5 years babwate UTI 10 years babwate UTI okoba bo echweri bagutumia se school UTI na begocha not necessarily as okobanga umura no muntu yes anaro daktari ko bolinga ekera kwende choenke kuiguborekera guitira mache nabayiga kuyegekera kende noburire bwa UTI barabe nabe kunyarika noburire bwa UTI ekero kuiburu guitira mache lakini abaga kambaro baikire myaka 60 gochigoro bagwitira mache baiguburu okobe prostate yabo yakoreki yabimbire prostate yabo yabimbire naburanywe UTI lakini ndabandi barabitira mache baiguburu okoba you know
batwarire injury umuntu agwake seke boche kiaho nabo gutwara injury ebyuragero itera macho gbororo ya aha daktari umuntu twarire umuchando yiga UTI kirikende ne affect ensemo yo kuri mu mugondo nabe ko affect uri nabaga kamuntu monekero banyorire UTI nko gare nyo chinguru cyabo cyukuri mu mugondo kira naze so UTI nabe ko saba sacha nabe ko lenta male sexual dysfunction. Yes. Asensema yabasibate daktari UTI negero umuntu ayigubororo kinga cyakuri mu mugondo. Nabe kunyarikana because for instance watoli ndizwa chronic cystitis ebulada ya ubona yatwalire ya very inflamed ya sambekire so kero kule mu mugondo there's that motion nawe kwende kabocha komu ekyagera kwatwara pains daktari wanjibule naroba gakubule nga nkora seme gubale batumika indimu asogokilya chi bacteria mete se daktari kwanye ko igwe no problem when you nebwate nebwate chinguru cyoko itebinini nebwate what we call calcium ascorbate vitamin C na bego itachi bacteria chinde gutumia ndimu no problem lakini ukichomeka hapo kwa kuchomeka mimi nimekuwa hapo aha daktari mwanjibule na roba gako wole nga nero biyago tumeka amachare warm na abikire umonyo aso wo korobo chenu bwaga sense moyoroboro it's okay no problem at all na nechumvira ngo konyere oite binini so nabera go konya sinini nabera go konya sinini lakini tugenda kukwana yenteke novo safi kukua musafi kuhakikisha nini your underwears zimeoshwa kwa njia ambayo ni muhimu alafu when you have UTI make sure your partner anakuwa treated daktari nimete kliniki ya Worldfit mirovilinero rokebate mo especially sense mo ya infertility kora kwa nere nsemeyo chinga kitoende togosanga umete Frida twagundu irenga asebusi ntugwate mechanda yo gutanyora abana abantu bange ubagwate mechanda yo gutanyora abana ebyasarije familia and at the same time na yalentire stress so ntu achagete program yikurukunga Worldfit fertility care program na Worldfit fertility care twajaka 2 weeks ago lakini orora abantu bakire senya gitari ito sababu yo gutanyora abana kera lituko ibaitanti abantu batatu gukigoro kusebane batanu program yetu achaka no kwatwanyora nga abantu bange mbali konyara goike tali bantu bonse babugate kibeza so tugachake program tutagitego konya kero umuntu utakonyora abana number 2 program ye neri enga muna tutange ntutwara marwaire so we are doing what we call passing information gosomia abantu baitu especially abana baisike bali myaka baikira adolescents twanyulire n'abakonyora marwaire ayayo kwambokerigu mbako genda nyagitari bobwa amarwira ayo akikogenda ensemo yegoro yoroiboro akikolenta PID eyiye kukikogera mbanyora abana so tunaongea kuhusu prevention na kitura tange ntocha gusinyikonyora abana in future and number 2 na kitura konya abantu banyare konyora abana batari gutumia kibesa kinyingi uri amari yo gutwarenge kon kibesa kinyingi sana rero tukare kon less than half the price okwa tutetekera umuntu anyora abana abantu narore bakuru Mombasa Nairobi batoka mbali ule kianja sababu yo gutanyora abana nandire abantu bakara abantu banchanire bagocha babiri what you like most so kero bagocha babiri yatobera raisi kokora diagnosis ini program yemo tuatwari in the last weeks andi twachakire program ende ekorokunga Worldfit joint fix program Worldfit joint fix program okotonyora barwire bagocha sinyagitari yeito nabali bavuga tobosonge somuberobo bavuga arthritis bavuga tumugongo kubaruma arthritis twanyenga gusiye ichoire sana nando kuba ye ichoire mono tolenga tolente program
togo konya abantu bali bavuga teme chandu ya arthritis mba tumia kibeza kinyingi and at the same time tolenga kitora konye joint yabo chikole gas bagenda kole gas tuarwali yabantu tainkwenda mu ngondo twarga abantu bakwenda mu ngondo so we have started another program you know togo subsidy kidogo the price yagarira nense bali bavuga tamangana y'ikicunti kikubaruma bavuga arthritis igokero ugocha nyagitari yetu manyanga no chokonye keso konyorwa a program yekurunga Worldfit joint fix program yes yeah daktari omuntu nawe bakakubolinga asensemo ya UTI nyagitari kubonerwa gose na bakubonerwa ekienyeji unajua acha nikwambie si kwa ubaya talinga amaryoga yekienyeji talinga okolegas amaryoga yekienyeji ngokora legasi tunasema to an extent lakini abantu mbalenga bavuga the knowledge abantu abange basoire sobonyagitari bwa marwire ya habo mbali banyagitari they just there to get money this is the truth umuntu akora ngonyagitari yo mbuvuga restriction tiganswelere ndosi kibesa nakikora abantu abange bakagera nk'abantu bagokora habo bonsi bara abantu tikite school no ekaro kora mbuga stethoscope ye emetingi kino munyagitari munyagitari tayo urayimuki yani muntu tali munyagitari takumuki stethoscope it means that so tiagotumya mangana UTI inchunya gitari pimu wa maryogo burungi nyora maryogo ali nyagitari onyeso ogende so munyagitari mwenye aelewi mzuri tuko na bacteria aina ine tuko na what we call gram positive gram negative protozoa fungal infection so if I don't give you the right treatment na UTI etaere so it is always good ocha nyagitari yes ego daktari in short UTI ngobwenere bwangu sana njibuli na bara kuminga umuchando yugana tote ba daktari nere biyo umuntu keranyali umuchando yugo UTI ocha nyagitari no mwanjo yo gusuri bakore manere umugondo kandi bagate ubuya bugocha no mwanjo bumbura lakini ngatoko nyara gocha dendo go muomo subat muomo nogama chipesa akolentera mario ande karo kwalente na ekanyude bia bana sana daktari nende bia bana sana chinga kitanda gusanga imeyomoroberio o Worldfit astogana tokukwanira igoro iyobo oborire bwa ensemo ya UTI ante tendigeria amaboli abera atatu daktari agotebanga explain the safest way to use condom to avoid contracting STD after sex you use it the right way ntogo nyara go demonstrate anaro goteba Frida kero kulima onye kwa igureri musuni wo gotiga shauri yako daktari yaya ngore mari ngo mugondo igura karufu ngaroro kakorwa agotiga nki abone takore there's what umusomo naro gwananga quick litmus test you want to do quick litmus test you are clever lakini sasa hiyo tategemea naye kweli daktari hiyo shauri yake abako imuke tamukirende nyagitari iri ndaro gusina inyorero bogwene community kera nogende kole mu mugundo that's what you're saying nogende kole mu mugundo ko ibule musubibe what are you supposed to do no okotege tambukirunga after that mogende nyagitari then you see what the problem is ni mora ninatoka uchafu kama maziwa kidonda kwa uzazi hicho kidonda kimesababishwa na huo uchafu inawezekana ukiwa na fungal infection na beko lento bucha mwagunga mabere lakini utakiro chopim tomanyanga what is the problem fala anara koteba hello Ndizi naomba kujua ugonjwa huu ni upi kindly doc kuna uchafu unakuja kwa nguo yangu ya ndani but nikijaribu kuangalia huko kwa mashini yangu hakuna hakuna kitu hata nikijaribu kufinya nione utatembea sisi tunajua utatembea kwa kliniki okay bia mwana sana naro kobolenga mimi nauliza kuna watu wanakatika kando ya hiyo shamba shida inaweza kwa nini unaweza kuwa kuna infection unaweza kuwa kuna infection kwa hivyo utatembea tu
daktari kegerando chibiro bito byatenyorire nabo kumanya omwanchi omurigereria ase clinic ya Worldfit kegotoka erinde baba gotara ndo chenga bagwata amabori amange kubwatikana no muchando yiga mbiya muno Frida into senyagitari yito togotebanga nyasaye tatungite bantu barware ekero korwa tukurwara amagoso nali twakolire tuteme kuwavuitia amagoso ntutwara marwirizo mubiritu egetiria nenkurukunga daktari Moses Kena Osarigo nkurwa senyagitari ya Worldfit Health Centers. Worldfit Health Centers ntubwate clinic itoga Busongo aliye nyumba ya Uhuru Plaza ose Aliza Plaza yakarukiru Uhuru Plaza ereri kiregoro nga Aliza Plaza ngai Aliza Plaza ere ogocha bake town no Busongo ali marigiti echirese ere marigiti ekero ikire marigiti ali senyame kondigu nabo koligereri gore nyumba y'entambe ebwata makuba matambe nerekero Uhuru Plaza ose stage enkoroge akisumu yarenge so ime inchuba kegoroba ya gatatu erumu 307 307A ando buja bwa Busongo gaiga ninche ngotoka no chali tukolinde lyonse ne bamambi incho konyora Daktari Kena lakini ntubwate branch ndega ali mu Eldoret no mu Karatina ureko nkerese namba ya yesim 0722 24 5763 0722 24 5763 ando banjuli tukotoja kubera actually mwancho murigereria koraso murubiriga Worldfit tukerigaria Jumamosi nigo twabire tukunganya gocheri tukoria Jumatano chinsa isato nino chiamarogoba no torabe tukumera na inche na daktari na ayo mwancho murigereria kirinde twaba tukugenda gwesemia mange go mwancho muri gochaka weekend murubiriga ni gorabe kogogochera sore yemaseyemo itukoria Jumatano na taribu na Saturday unatobe toko kwara matukayo maiga actually daktari twakorwa umwaka na gicho chako murube ano magokoita banta bangi babere bakubwena banta bangi babere bagwesemia mange gwetero murubiri gombe muno mwancho murigeria asko babere gukubwate murubiriga tumera ne weekend itukoria Jumatano chinsa isato news chamarogoba astora beto gwesemia mangere terene Frida Kerubo na magachi kamera soko ne kuna chibicha na bigeri ogere gukira sora sinchira ya bene na repetronira mukira twara obulgeria borubia Inyagitari ya Worldfit Health Center iyi gutoka imijyu mu Kisii ni igikorwa bukorere bwa conventional medicine ni